Prawadan ci ngigel di Gianyar. Prawadan kéngkén? Benar prawadan ci tersinggung, cang jadi panitia tersinggung aja ci. Adi tersinggung? Ci nak cang jelap sing masandal. Ci masandal mai. Yé, adi masandal. Iya. Ci né masandal, ngujang bén matakon. Yé. Adi ci barang pesu sandal. Yé. Sandal jelema lengah né. Yé. Héi. Lengah ci. Ci masandal bén jelema. Sandal gén, sandal gén. Wah, engkén kena ci janiné, ha? Adi ngopat. Ngomong ci, ngomong. Iya. Dija ada sandal ida mamunyi, jeneng ci né. Ah, nengil ci man. Engkén? Masalah rumah tangga cang, jak sandal cang. Rumah tangga ya sandal. Dija ada sandal rumah tangga. Iya. Berarti né bapakné sepatu mirip. Mana ajak saya kan keluarga ada. Awak ci. Kena ci kéngkén janiné. Pakisé apa sih? Hah? Pakisé? Sing ci nyak pakisé? Hah? Iya. Hah, cang sih dah. Iya. Ulin duni ci ngomong kisé-kisé dong. Terus mau sandal, mah kéné megah panggung nu. Ulas di jelema ulinan. Ulinan. Kéné luung panggung ngigel di Samuan Tiga ci kéné. Wah, apa né luung? Engkén? Panggung sing pragat né. Ada sing pragat. Oh, terpal sing kéné. Né wakat kéné di rangkaian kéné, rangka apa dari tenda? Yén ujan ya, belus nasi. Lah yén ndas konyang, belus sing ndas ké belus. Ngai, engkén ci. Engkén? Cang orin jani ci. Engkén? Ajak wo. Engkén? Cang kena masalah usan. Masalah apa? Gara-gara cang sing ngorang ngigel. Ajak nyén? Ajak mémén cangé. Yé, orang naé. Sap. Sebelum ci berangkat tuh harus meminta restu kepada dua orang tua. Oh, gara-gara tuh mungkin. Engkén? Kena lepet cang. Kena lepet deh. Mau das mati cang usan. Das mati. Dija sih kena lepetan? Cuma. Oh, iya. Kan kéné ceritané. Engkén ceritané? Cang kan betawang ke berangkat ngigel ke Samuan Tiga. Ah, ke berangkat ngigel. Ke berangkat ngigel, kok mau nyetil cangé? Hah? Cuma cang motor, sing orang-orang, mak motor. Sio saluk cang ilmu ceret gitu. Meh. Engkén? Mesriut payun cangé. Hah? Mesriut mau. Engkén? Meh, cepetang dadat bumi. Langsung petang. Wih, pas jaluk helm. Oh, perlu hati-hati dong. Wih, angkihan cang, angki, angki. Sesek, sesek, sesek cang. Langsung ke rumah sakit. Apa ongkol ngenang sesek tangkah cang berpikir, cang berdoa, cang. Ah, berdoa. Berdoa, ingat sih, berdoa. Ratu Betara. Ah. Utang cang liu doa, ya kamu. Si berdoa nu masih ingat ke utang. Ingat cang, kurang cang sing ngelah, dan. Ah. Iya, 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 sih. Ingat cang samar-samar munyi mémén cang. Mémén ci dong. Oke. Helm, helm. Oh, helm. Ingin dong. Ya jemak cang helm meracit cang, ternyata helm cang mau banding. Gedé. Benar-benar cang nyingang cing helm mau banding. Helm mau banding, kacané turi. Hah? Helm kéné di muka. Sing nyangkut. Adi nyangkut. Bibih ci ada kemajuan. Ah, saya dengar cerita ci, memang ini ada hijau. Ah, ani, oh, terus langsung ada hijau kok. Saya ada hijau. Saya ada. Di rumah saya ada balsam. Wah, ada. Colek. Colek. Ah, ini kan colek, balsam, colek. Colek. Sedap kecil. Ah. Adi alo. Sini gitu, tang si mai. Eh, ci mani ada hijau. Sing ada hijau ini lah. Cang kamu melali. Oh, ci kamu mana? Ngelah ci sero. Lah. Ini carane. Sero colek. Colek. Lah, lah. Ah, kéné. Engkén? Iya. Cing lah sambal. Sambal sing demen sambal. Ah, cing lah sambal. Lah, lah. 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 Engkén? Ah, kéné. Engkén? Ah. Kéné carane colek. Ah, colek. Rejit lah. Iya. Jangan ulu-ulu aja. Halo, halo, san, jeneng. Jangan. Apa lo, halo? Busan. Iya. Di jalan. Oh. Halo, kadang si perjalanan mai. Oke, wah perjalanan mai. Wah perjalanan. Adi mai. Wah, kan. Ada masalah ben di jalan. Wah, ada masalah. Adi jadi udah masalah hidup sini. Iya, jelek hari ini, Besti. Weh. Jelek hari ini, Besti. Mungkin kengken. Ada recan ini di belakang. Oh. Kerunyung aja alit-alit deh. Ya kan? Wah, kena aja. Mau ibu aja. Kiyomasa. Konden pesu watangannya. Ih. Wait, wait, wait. Kalau mau stres, stres lah kok. Wah, mati katu. Mati katu. Iya. Ngoyong, ngoyong. Ah, yén ci gelem, hah? Ke rumah sakit laku. Wah, mati katu. Oh, ini suasana. Lah, lah, mau stres apa ké? Eh, main. Ngoyong. Masalah gitu. Ngoyong. Cara mainan klotok-klotok nah sih. Klotok. Hah? Cara mainan. Setiap jalan klotok, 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 klotok. Engké sebenarnya sih. Eh, mati katu. Iya. Opo kan bisa usir rasanya. Oh. Ci mau makan. Wah, lemo kolok nih. Oh, kolok dari dahar tuh. Kolok, kolok dan kulak tuh, kulak, oh, pocong. Eh, ini sing kunci. Iya, oh, ini bisa. Ada mau kunci. Ah. Kok kolok mau munyi? Wah. Cap, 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 cap. Eh, kolok jelema lemah. Banyak liu. Hah? Ya. Ada pong jalan di kebun jang, apian jang banyak. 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 Au. Banyak, banyak. Ingat, nepuk céléng. Nepuk céléng apa, Ben? Apian jang banyak. Oh. Ya. Si nepuk céléng. Hah? Ada tabio menyanya. Ah, ada tabio menyanya. Yang bisa ada? Wih, ini enggak, enggak, enggak. Cuma ngelalingis di rumah. Alah. Lah, coba aku nyerang kuping. Wah. Ah, lah, kuping ini siapa yang bojok dulu nih? Weh, di mana punya tuh? Ada nepuk céléng. Nepuk céléng. Apiané wong kan? Wong kau. Ih. Adi, patuh nih. Kita sama, Besti. Ah, jadi apian, apian aku juga benyah. Bang, cén rugi, jang. Memang enang panen, jang. Au. Ada aja. Ya, jani alih céléng. Alih. Céléng itu. Ah, alih, Juk. Kayak alih, jang, jang. Oh, hijau. Hah? Ini barang-barang itu céléng, jadi kan. Ini malu, ini malu. Oh, ini. Iya, aku nyamsam langsung. Ajak kriuk Sultan. Oh, kriuk. Ngapa, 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 geng? Ada, geng. Bang. Bang, mati, mati. Bang, bisa. Iya. Ini lagi saya main lagi. Ayo, deh, kamu bangun, ah. Weh, tekalnya, Mang. Si ketemu bangun. Iya, aja. Ya, kau baca nih. Ya, nggak tahu, ya. Lu kan, oh, kalau ngecok céléng itu sidang. Sidang. Waduh, bagian. Céléng gedé. Kok malah dibangun sih? Oh. Ini nawang. Ini. Kalah céléngnya. Weh, iya, man, céléngnya gedé. Oh. Ada adab. Ya. Bangun, tapi kulit. Loh, jadi, jalannya di mana? Kali dari belakang. Eh, céléng sih. Ada jalan pocong. Nah, dia waduh. Oh. Wah, ini mau céléng nih, ini mau céléng nih pasti. Ini céléng nih. Kamu akan mati, Besti. Oh, Besti aja céléng. Jadi, boh, njuk-njuk nasi. Eh, si bagian itu. Ah. Nol si tengah. Ah, sang ini. Aja itu. Ah, sing tadi. Nol si bagian ini. Duh, céléng. Adi kantong, lepak, lepak, nasi, emosi, siapa nih? Tumben cang cegoh céléng. Bil, Bil, cuk, Bil. Ah, cuk, Bil, Bil. Coba cing itu jadi. Oh, oh, oh. Cuk, Bil. Mati si céléng no. Adi kecan yo, Ci. Iki kan punya. Ada, ada, ada. Ada, ada. Ada, ada. Céléng. Ada, ada. Ada film. Céléng mau lain. Kita kengken ke nih. Ada, ada. Udah, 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 udah. Ada, Cang. Ye. Ulung, ulung, ada ya. Ada kita, Haji. Nak, nak, ya, gelem. Ah, gelem kéngkén nih, gelem kéngkén. Ulian sakit. Apa tawang, ulian sakit, apa tawang gelem ke dokter, napa? Coba. Ke dokter, apa? Udah dokter kadang ngubat balian. Eh, ngobatin. Udah dokter ngubatin balian. Udah balian kadang ngubat dokter. Eh, Sing, mabanding. Mabanding to. Kudang dokter, kudang bayar, kadén suba mabanding. Ah, kéné coba. Ané ringan di ke kesmas. Hah? Ke kesmas. Wih, lu apa badan itu? Ya kan? Lu cang bungut ke kesmas. Man, puskesmas. Aduh, Bos. Oh iya, ke dokter masih ngidang. Oh. Ke rumah sakit masih ngidang. Ngidang. Ke obat Bali dah. Iya. Ke Balian. Ke Balian. Oh, ke Balian. Ya, Balian. Oh, Balian, manjur. Itu, Pak. Jalan aja, jalan aja. Jalan, jalan, jalan. Jalan, jalan, ayo. Aduh. Adi misi aku aja, Adi. Ah, darling. Ini, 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 bapak, bapak, ini, loh. Enggak, enggak, enggak. Darling. Ah, ini, enggak, enggak, enggak. Coba, coba, ini. Itu enggak, jadi kau ini jero balian. Jero balian. Ya, ya, tuh, jero balian. Ya. Balian. Adi cing engké, adi kai ban sini. Ayo, Pak Cing. Balian mau teko jadi. Sabar, sabar. Bin kecap, bin sekar. Aduh, aduh, sakit apa nih? Yuhu, jero balian. Aduh, kok jero balian nih? Aduh, aduh, aduh. Jero balian. Bekas preman balian ini kan. Bekas preman balian ini. Ini preman. Oh, Pak misi soto. Wéh, sing bekas preman, nak limané lumut, ah. Dia orang si soto. Waduh, di lima. Nih. Oh. Tawang sini sejarah nih. Sejarahnya kayak gini kok. Isi sejarah. Ulian cang matapa makelo tengah alas. Oh. Emang edan? Makelo sing bisa mulih cang. Akal lumut nih, Man. Wah. Puniki jero balian. Hah? Iki tiang. Nénén malu, dong ngomong balian malu, Nén. Terus, Nén. Nek kéngkén tapi milu ujan kok. Iki tiang usah ngejo céléng di alasé. Usan kéné jam iki, nyaman tidak tahu. Oh, nak sakit. Kenapa nak sakit? Nggih, perapian tiang mangkin niki. Hah? Kita mriki bakal di tiang. Oh, gitu. Nggih. Artinya ulungnya, ulungnya jadi bos. Kena ikut ini rumah balian. Aku kenal. Rumah balian niki. Kan saya Hah? Nah, dong ngomong balian, ya. Ini sakit. Iki kurang. Aduh. Nah, kéngkén sakit ini. Kak, pajangan kena. Nggak boleh ngepuk kéngkén nih. Ah, mirip nika sakit dan segar nika. Iya, Kak. Sakit dan segar mirip tuh. Sakit sing segar. Wah, sakit juga segar. Aduh, Bang. Nyaman juga lah, pecah lengkap tinggal. Ini kupingnya sampean bocor niki, Jero. Betul. Dan malu. Sekondén ngubat segitu ya. Takon dia ke jero. Oh. Artinya segala menune boten ampun. Boten ampun. Sampun. Boten. Sampun. Iki ora aja dokter. Pak, orang aja kena, oh, tendangan penalti. Wah. Tendangan penalti pun. Ini maksudnya tuh. 12 pas gol. Wah, mirip kena kéné. Jadi kéné lah. Masing liu melaos. Masing boleh tangkep. Masing tiang ya balik. Ya. Menteri niki silo. Ya, apa pada tadi asisten? Ya dah. Asisten balian. Oh. Sing duga apa dadi balian? Ya, apa kena di sana gitu, di balian. Dadi balian apa? Sing kayak lah kepala segar. Ada ya? Di sini ada, ada. Ada sing kayak lah kepala segar, ya? Ya, sing nggak sakit, kau sing kali balian. Oh, gitu. Malamnya anak lem. Udah sugro jadi balian. Udah, udah. Kena sakit. Né balian wibawa uli raos né boleh. Wah, ilmu. Hah? Punya sakit nih. Iya. Kan tiang makin segar sih niki, sakit niki. Adi niki aja segar, segar masih. Segar. Masih segar sih. Segar. Oh, iya. Berarti niki tugas jero balian. Oh, kénkén segar. Punapi anu? Kénkén sakit. Oh, mangdané sehat kembali niki. Oh, ya tugas bapa. Kuala ni tebang jelema tulis onyang. Dengan bani liak buah mirip kene. Wah. Ini anak liu, pakai wah dicaring mercapada niki jero. Niki amat nyaman dicaring. Aku nanya sekarang jadi apa belanja? Tuh, ya, becik. Hah? Sugih hancur pasien bapa ni. Sama kiamat kakek napi né. Makin jero balian anak kasih dia aja bareng. Waktu sing bang. Jero, dados misi metaken sugih lawan lacur nika punapi? Boyong malu buang ban, rai balian. Ban. Artinya ya. Yen baru. Berarti efek corona, alat kepikir balian. Ini soleh, yen covid itu kan penyakit. Ah, ujang jero balian pernah ning ban, ujang boyong orang perang. Balian sing man proyek. Yen proyek covid kan boleh. Sing mah, onyang menjauh. Menjauh. Oh, sudah. Semang, semang, semang kan balian man covid. Covid.